El día They're en que getting la closer. vendieron por el precio Stay de behind una me. mula coja, Hand it el over, polvo del not a camino se chance. le metió en la boca y no dijo nada. No lloró. No gritó. Aprendió hacía años que el ruido solo empeoraba las cosas. En el patio de tierra, su madre levantó la barbilla como si por fin alguien reconociera su autoridad, y el hombre que contaba monedas no miró 2 veces a la muchacha. Nadie lo hacía. A los 16, su silencio ya parecía un castigo. Desde que tuvo fuerza para sostener un balde, los golpes llegaban puntuales como la campana del amanecer. No importaba si el pan salía bien o mal, si el agua estaba clara o turbia, si el cielo amanecía azul o con amenaza de tormenta. Su madre encontraba razones en cualquier sombra. El dorso de la mano, el palo corto, la hebilla del cinturón. Siempre lo mismo. Siempre el mismo sonido seco. Siempre el mismo sabor metálico en la boca. Y después, la orden, vuelve a empezar. El pueblo fingía no ver. Las ventanas se cerraban cuando ella pasaba con la cabeza baja. Nadie se metía con una mujer que decía haberlo perdido todo. Nadie quería oír la historia del hombre que se fue al norte y no volvió, ni la del hambre que se instaló en la casa como una tercera persona. La muchacha aprendió a caminar sin dejar huella y a respirar despacio. Aprendió a hacerse pequeña. Por eso, cuando el forastero llegó, nadie lo anunció. Apareció como aparecen los cambios grandes. Sin ruido. Un hombre ancho de hombros, barba corta, ojos claros que parecían medir las distancias antes de moverse. No llevaba revólver visible, pero el peso en su andar decía que no lo necesitaba. Montaba un caballo oscuro, con una cicatriz vieja en el cuello. Se detuvo frente a la casa y miró el patio con la misma atención con que otros miran un mapa. ¿Cuánto? Preguntó, sin rodeos. La madre parpadeó, sorprendida y satisfecha a la vez. Pensó rápido. Dijo un número alto. El hombre sacó monedas sin discutir. Contó despacio, como si cada una tuviera historia. Cuando terminó, extendió la mano hacia la muchacha. No la tocó. Esperó. Ella lo miró por primera vez a los ojos. No vio deseo ni desprecio. Vio algo peor y mejor a la vez, decisión. Tomó el morral que ya tenía listo, porque siempre se vive esperando irse. Cruzó el patio. Su madre no se despidió. El camino a las montañas fue largo. El polvo se dio al aire frío y al olor de pino. El hombre no hablaba. Solo señalaba dónde beber y cuándo descansar. Ella caminaba detrás del caballo, contando pasos para no pensar. Cuando el sol cayó, llegaron a una cabaña hecha de troncos y paciencia. No había lujo. Había orden. Aquí, dijo él. Nadie te va a pegar. Ella no respondió. La promesa le sonó peligrosa. Los días pasaron con una quietud nueva. Él partía temprano, regresaba con leña, pieles, carne. Le enseñó a afilar, a medir el clima, a escuchar el bosque. Nunca levantó la voz. Nunca cerró la puerta con llave. Por las noches, el fuego hablaba por ambos. Ella dormía con un cuchillo bajo la manta, por costumbre, y despertaba sin sobresaltos, por primera vez. Una mañana encontró un vestido limpio doblado sobre la mesa. No era fino. Era suyo. Entendió entonces que no le debía nada que doliera. Aún así, el miedo se quedaba, como una espina que no sale. El pueblo más cercano quedaba a un día de camino. Cuando fueron por sal, ella notó las miradas. El hombre caminaba a su lado, sin tocarla, y aún así parecía un muro. Un viejo escupió al suelo. Una mujer murmuró. Él pagó, cargó y se fue. En el camino de regreso, el silencio se volvió espeso. Mi pasado no es limpio, dijo de pronto, sin mirarla. Si viene, no será bonito. Ella pensó en su madre. Pensó que nada que viniera podría ser peor. No tardó. Primero fue un rumor que subió por el valle como humo. Luego, un caballo sin jinete pasó frente a la cabaña, sudado y asustado. Después, una noche sin luna,
el perro del vecino aulló hasta quedarse sin voz. Él se levantó, revisó el borde del bosque, volvió con el ceño apretado. Si te digo que corras, corres, le dijo. Sin mirar atrás. Ella asintió. El cuchillo volvió a su mano. Los hombres llegaron al amanecer. 3. No eran de lugar. Sus risas cortaban el aire. Preguntaron por el hombre de la montaña. Traían nombres que no se dicen en voz alta. Traían cuentas viejas. Ella se escondió detrás de la puerta, escuchando cómo el pasado se presentaba sin pedir permiso. El primer golpe fue rápido. El segundo, inevitable. El ruido de botas, el chasquido de la madera. Ella pensó en quedarse pequeña, pero algo había cambiado. Cuando uno de ellos entró a la cabaña y la vio, sonrió de una forma que conocía demasiado. El miedo se convirtió en una línea recta. No tembló. El cuchillo encontró mano, no piel. El hombre gritó. Ella retrocedió, el corazón golpeándole las costillas. Afuera, el hombre de la montaña se movía como si el bosque lo guiara. No había furia. Había economía. Cuando todo terminó, el amanecer seguía ahí, indiferente. Uno de los hombres huyó. Los otros no se levantaron. Ella salió despacio. El hombre de la montaña estaba herido, pero en pie. La miró como quien confirma un dato importante. Lo siento, dijo. Ya te alcanzó. Ella negó con la cabeza. Se dio cuenta de que estaba cansada de pedir perdón por existir. Los días siguientes fueron de vigilia. Vendó, limpió, cocinó. Aprendió a leer señales nuevas, el silencio que avisa, la rama rota, el ave que no canta. Una tarde, mientras él dormía, ella encontró una caja bajo la cama. Dentro, una placa vieja, un nombre que no era el suyo, y una foto de hombres jóvenes con miradas duras. Entendió que el hombre había sido otra cosa, que había salido de algo oscuro pagando con años de montaña. El pasado volvió a intentarlo una última vez. Esta vez, de noche cerrada. Un disparo al aire, un grito borracho. Ella no esperó la orden. Corrió hacia el arroyo, como le habían enseñado, pero no huyó. Rodeó, volvió por detrás. La linterna cayó. El grito se apagó. No hubo gloria. Solo el alivio de que terminara. Cuando regresó, él la esperaba en la puerta. No preguntó. Asintió. El mundo siguió girando. El invierno llegó temprano. La nieve cubrió huellas y recuerdos. Ella empezó a hablar de a poco, palabras cortas al principio, como pasos sobre hielo. Él escuchaba sin interrumpir. Una noche, frente al fuego, ella dijo el nombre de su madre y no tembló. Dijo lo que dolía y lo que ya no. El silencio dejó de ser un castigo y se volvió elección. En primavera, bajaron al pueblo. La gente los miró distinto. No por respeto, sino por costumbre rota. Ella caminó erguida. Compró tela. Vendió pieles. Pagó con monedas que sonaron claras. Al pasar frente a la vieja casa, no se detuvo. El polvo ya no se le metía en la boca. La montaña no borró el pasado. Lo puso en su lugar. Y cuando el viento soplaba fuerte, ella sabía que había comprado algo más que libertad, había aprendido a quedarse.